Jele vale bol tapou te. Tuna chun ga ding chet uvin lang ken kahin kou teng ule. Mou le loinu apa hung lut diu ahin. A time chu 9:40 ti ahin. Mipi ho jing gei sang jep tan. Tua hin 9:45 aval ta. Hijongle ga kigel thei mai tin. Tuin, mou le aloinu chuteng insung mi hung lut diu ahin, chuteng le ibonchauva jana ga ding cheh utin, prelude eihin lhahpeh untin. Tuhin, mounu le aloinu apan ahin lhonlutpi ding ahitai. Pathen jana ding cheh diu. Tuni hin, hiche kachanu Ningneihoi hi Pathen dan thenga jinei dingin thempu khut a pedoh kahi tai. Apan, ipi le thempu anga aphon dungjuiya hiche kichen theng a dinga achanu lunglhaisel a apedoh hi toh lhonin tuhin eihon ibonchauvin hiche kichen bol thei ding tah jeh uvin, mipi le tunia kin ibolna diu ho jong bonchauvin gatou diu. Houin aneo jep in, jongle phat chomcha bou hiche kin hi iga bol diu ahi jeh in, touna thei thei ga tou hamham utin, kipa umin, tunia hiche kichenna, kikhutsuina phat pha eipeh uvin Pathen in, mihem kigel a chun phat sot a kona hiche kin hi na kingaito ahin, mihem in ngaito jongle Pathen apan lou ahile tunia lam chom chom a hahsatna jong eisuboi thei u ahin. Chuteng ahile, gam le go thudol a jong boinan eisuboi thei u ahin. Chuteng le go le val jong Pathen in eichingpeh uvin, kitup keicha hiche kikhutsuina phat iga nei thei ding jeh uvin, tabang phat pha eipeh uva i Pau Pathen hi toh lhonin, amin theng sangtah in ithangvah uvin ahi. Phat chomcha kikhutsuina phat neina diu ahin, ahung kikhom hen lang, anu apa, insung mi ho jong leu hen, jana neitah in, Hiche kin hi gabol utin, kin theng bolna diuvin. Hiche kin kikhutsuina phat inei masang uva hin, houbung hetpina, houbung a kona, Songpijang a kona hin, hitenga Mongjang a kona, hiche phat chu iga nei diu hintin, hiche phat inei chai teng uva ahile, kin jouse chu ihin tohlhah diu ahi. Amasan Upa P. Doungel Songpijang a konin seiphatna ham, ama phat gape ta diu hite. Microphone chu lem khat chu. Tuni nikhon, sopite ni hi, Pathen le houbung dan theng, Jesu tah a akichen lhon ding hi, imacha boi umpoi de, boina umpoi de ti hi, houbung mipite jouse kahin hetsah ahi. Pame, Songpijang houbung phalhenga, Upa P. Doungel in, hiche kichenna thudol a, seiphatna phat aga mangin tuhin Mongjang Christian Church a kona Upa N. Changsan. Phat pha eipui lhung u i Pa Pathen, masapen thangvahna thang hen lang. Nungah Dingneihoi le Lungtang Kaihen, amani kichenna ding chungchang hin, imacha boina umpoi ti chu keiman jong kaga phongdoh ahin. Hiche dungjui chun, keiman jong kin thempu khut a gopna kin bol dinga kahin pehdoh ahi. Bye. Houbung teni a konin aphongdoh tauvin tuhin, moulang le mounu amaho khatvei hung ding leu phante. Bonchauvin khatvei ga ding leu chun phante. Tuhin moulang in, moulang in mou apon lukhuh hi khatvei hodoh pehna ga nei intin, hijou teng chule thudohna phat ga man ding ahi. Microphone chu ga choisah uvin lang. Amasa thudohna khat kanei nomin, moulang Golhang Kaijahen Hengna. Sopi, nangman hiche kin theng, kitepna le kikhutsuina kibol ding hi, lunghimona beihel a nasan hinam? Henge, san. Kipa ume. Abanin mou nungah Nengneihoi. Sopi nungah Nengneihoi, nang jong hiche kin theng, kitepna le kikhutsuina kibol ding hi, lung-op kaina beihel a nasan hinam? Henge, kasan e. Kipa ume, Pathen loupina chang hen. Houbung le, tenga le, amani tah tunia isopi teniu, hiche kin theng kitohna ding hin, imacha ahimona le aboina ding umpoi ti aphon dungjuiya, keima kin thempu hin, tua hi kikhutsuina phat kahin nei ding ahi. Amani kingatto in, khutjet lamin hung kituhto hen lang. Amasa moulang sopi Kaijahen Hengna. Golhang Kaizahen Hengnam, tua nakhut jet lama natu nungah Nengneihoi Jonghao hi hinkhoa chenkhompi a thi chan geiya jih a nei dinga nasang hinam? Henge, sang. Abana mo. Sopi, nungah Nengneihoi, nakhut jet lama natu Golhang Kaizahen Hengnam hi thi chan geiya jih a neiya umpi dinga najot hinam? Kipa ume. Tun mo lang thucheng hiche hi neihin jui lhon ding ahi. Amasan mo lang kasei hi eihin jui jingin lang. Keima Golhang Kaizahen Hengnam hin, Kaizahen Hengnam hin, nangma, nangma, nungah Nengneihoi hi, nungah Nengneihoi hi, insung phattouna le, insung phattouna le, vaina ding hihen, vaina ding hihen, haochehna le, haochehna le, genthei chehna ding hijongle, genthei chehna ding hijongle, Pathen thutheng in asei banga, Pathen thutheng in asei banga, thinan eikhen lhon kahsea, thinan eikhen lhon kahsea, ngailu ding le, ngailu ding le, hepi dinga, hepi dinga, kakichenpi nahitai. Kakichenpi nahitai. Tun mo. Keima. Keima. Nungah Nengneihoi Jomhao. Nungah Nengneihoi Jomhao. Hin. Hin. Nangma Golhang. Nangma Golhang. Kaizahen Hengnam hi. Kaizahen Hengnam hi. Insung kiphatthei pet hihen. Insung kiphatthei pet hihen. Vaichat pet hihen. Vaichat pet hihen. Nopsah pet hihen. Nopsah pet hihen. Hahsat pet hijongle. Hahsat pet hijongle. Thinan eikhen lhon kahsea. Thinan eikhen lhon kahsea. Umpi ding le. Umpi ding le. Jih a. Jih a. Nei dinga kahin jot nahitai. Nei dinga kahin jot nahitai. Pathen loupina chang hen. Tuhin amani hi khutjem kibuhpeh phat hung hintin. Khutjem hung kibuhto peh untin amasan mo langin pasal pan ahin buhpeh masa ding ahi. Pasal pan buhpeh intin, abuhpeh chai teng, monun ahin, aman abuhpeh ding ahi. Kipa ume. Khutjem kibuhpeh to hin vetsah lentah neiyin, khutjem akola um among bei hin nupa hinkho le kichen hinkhoa Jesu Christa sunggila kingailutna among neilou ahi ti aphotchenna ahin, amani jong pumkhat hilhona kingailutna itia jong thi chan geiya akhonna neilouva akingailut ding avetsah ahi. Pathen anga kitepna le kikhutsuina gabol u toh lhonin, abanin, amanin adeitah a kisem lhon, khutjem akibuhpeh to lhon tan. Hiche bang hin kikhutsuina le kitepna kintheng ichai to lhon hin, keima kinthengpu Pastor Letkholen Changsan hin, kicheng ahina lhon le nupa ahi lhon tai ti hi kinthengpu hina le natong hina jal a, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kaphondoh ahitai. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen, Matthew bung 19 chang 6, Pathen in ikin bolna jouse ama loupina chang tahen. Tuhin, vangbohna phat hi ahin, hiche lai hin aga tilkhouna diu question ga doh uvin lang. Keiman Pathen anga vangthumpehna, vangbohna kahin nei ding ahi. Pathen janan bonchauvin mipi jong ga ding ute. Kingat tuin amani ga ding suthon intin, keiman Pathen anga vangbohna thucheng kahin neipeh ding ahi, sopite niu hi. Eina kiginpi uvin lang, keima Pakai Pathen anga taoving kate. Hatchungnung Pathen kikhel theilou, tonsot a bang hijing, namin loupi kahin thangvah in ahi. Nangman najan gop hiche sopite ni Eden hon a Pakai, nupa teni vang napeh, navangbohna chu hiche kasopite ni jong tuni phat in amani chunga hiche vangbohna chu nanga kahin thumpeh in ahi. Achung lhona nangma ni banga sah a, hitenga le janlai valpa banga achung lhona vah jinga, nupa hinkho ahin man lhonna dinga nangma vangboh chang jing dinga le vetton umtah nupa jong ahung hithei lhonna dingin na anga kahung taovin ahi. Kin bol jouse naloupina dingin Pakai Jesu mina katao ahi. Katou taute. Tuhin government le Assam Synod thalhenga license ahung kilah lhon ding, signature ahung kai ta diuvin tin. Hijou teng chule signature ahung kai chai teng le, hiche license le certificate pe toh nahin tin. Hijou teng phat kum kha masang hin Mongjang KCK agolnu, hiche kigopna kin sunga hi Pathen vahchoi la eisahpi utin, amaho asah chai le jona keiman benediction a kahin chai ding ahi. Amasan, Moulang le aloipan, chulai hin signature eihung kaipeh leu phat, sorry. Moulang le aloipa signature kai din lai kaga kouve. Tuin mou le loinu. Hiche marriage certificate hi government hetpina le Kuki Christian Church Assam Synod thalhenga kahin pe ding ahi. Hiche license hi suhset thei ahi. Tenga hile, tui ga kot a, mon mang thei ahi. Hiche license hin eikichensah diu, eikigopsah u ahipon hijongle, government in hiche teni hi nupa ahi lhon tai tina ahetpina le, lhachana kitohna, kiloikhomnau lenpen Kuki Christian Church Assam Synod hiche hetpina hi eineipeh u hin, hiche license kipe ding hi tusetna ham ahiloule hamset jeh a hiche license hi suhmanga um le vang, avela chung thu ham ahiloule peh kit hithei intin, kinah kibau jeh ham, kilungnopmo jeh a hiche license hi suhset a um le vang, aban hi athu kisei theilou ding ahi. Tuin hiche license ga apeh ding toh lhon hin, amaho khat hung ding leu pha uvinte. Tou tamo. Tun KCK Pathen vahchoi la eisahpeh untin, sah chai teng le, sah chai toh lhon in ipi ding utin. Keima jona kahin sem le tai. jen, dehen hin lai damsung, van gam jotna hihen. Nitin nangma gel jing ding, Pakai jin panpin lang. Lungdon genthei lungjin a, nangin umpi jingin. Hinlai nikho lhathang hen, leiset nusi jongle, tonsot a um khom ding, na in khia puilut in. Bonchauvin, Pathen jana gati gati. Phat chaina, gati bitan keiman, Pathen anga taovin che, Kimtheng bol, phat na kahin nei hi. Ngailutna dimset ka Pau Pathen, na mi lungsetna akidangin, ka gelkhel lampi uva tuni, tarik 11, lha thumna kum 2020. Keihon kana gel jing, aphat jong kana tep u ahivangin, mihem hina in suboi thei uva, gam le go thudol ahin, chuteng le insung thudol ahin, chuteng le go le van ho nung eisuhmo thei ahi. Imacha iti ho a kona suhmona umlouva, hijeh in theng akhoh pen tah kahin chai tah jal na kipah uvin, na min loupi sangtah in kahin thangvah in ahi. Mihem kahinauva, na kin kabolnauva, hiche kin theng katohnauva, katoh khel u, kabol khel, kabol lhinglel jouse eingaidam uvin. Tu phat a kin jouse hin chai a, hung potdoh ding kahitauvin. Kapotdoh nung teng uva hijongle, i Pau Pathen mi ngailutna, Pakai Jesu Christa phatna, Lhagao Theng kithopina chun, hiche sopi teni le tunia hung khom cheng houbung mite chunga lungsetna chu um jing jeng tahen. Tou cheh utin, mo kijot toh jeng louvin, kei masapen in kating, hijou teng le, mou lang le mou min eijui utin, anunga hin aloi teni hin jui peh untin. Hiche langa kana kikol diu hin, chibai kibuh tou tin hijou teng le, lai kun ahoi lou vangin, photo session dan, photo booth dan dan kisemin, chea insung mi ho hin, lim themgah kilah nomna hiche phat chung hi dan ahi. Aban ti ngai le insung mi ho.